Awan ka di ti trabaho ita sami. Awan pa'y nanang. Apay ka di. Nasaya at ba't nga rod no kasta. Ada pang ibaunakan ka. Sa dino. Mga lakati supot. Ta, isupot mo dagiti anatang. Inayon mo tlangan dagiti prutas iti lamisaan. Apay amay supot nanang. Isupot mo ta itulod mo iti ayan ni apong mo. Adu unay da ita. Sigurado adi nakabalan nga ibuson da kita. Magawam kit din. Kapilitan ang ibuson na do kayat na pa iti agbyag iti napaot. Anya? Ibagam ngagsida iti natang kan mangan iti prutas. Ibagam amasapol amangan kadag iti nasusustansya amakan no kayat na pa'y nga umatidug ti biyag na. Natangkan prutas para kada kayo apong. At no, saan pa yan naibos dya intad mo iti Lunes? Isumat nga rod ti bili ni nanang. Iti sumpay nga rod dita. Masapol ka no amangan kayo ti nasusustansya ataraon. Tapno umatidug pa'y ti biyagyo. Kat isumat ti araramidag, apok. Kayat ko pa iti agbyag. Tapno makitak dagiti apok iti tumeng. Gayam, kumusta kayon ka ni Joan? Ni apong mad. Na, apay ka day. Nabayagan ang nag-break kami ka ni Joan. Ni nanang tumat ngamin. Pinagsasawan na. Naupay lakat nga ron. Ano kasta? Saan kayo na nagsinublian? Saan na pong? Takalpasan nga yung break nak. Nagsapul matuniti sa bale. Diyak mat mababalaw. Tanod duma. Dananang kantatang ti ayam ti parikot. No kasta? Single ka gakinggay ka? Kinapudno na. At danobyak apong. Sikrito lang. Amoy mat ti ugali ti pamilya. Ayam amumot nga ron kanyak ano asino da ita? Awan kayo mat gaya man ka ni Joan. Kontrolan niyo tingiwat niyo apong. Abangan da sa bali makangan. Idanon da pa'y kadananang kantata. Hello, Aya. Matuloy ka diti plano ta inton malam sami. Ay, sapay ag-overtime kami kano ita. Nukas ta nga rod, ikagtantapay laang. Inton bigat tiyag sapang ay. Awan trabaho mi inton bigat. Day off ko inton bigat. Inton bigat laangan ti agsapa. Sigurado ka nga okay lang ka? Wan, maawatak mat no busy ka. Sana bale, taado pa'y mati aldaw. Agyaman ako na, ita maawatan na kaya. Agpakada nga rodan, tani, mangrugi man ang ti trabaho mi. Agan anad ka akanayon dita. Bye. Apay akas ta ti kawas mo, Sami. Sapay mayat ta sapatos mo. Ha? Kuha, tatang. Sa dino ti papanamaya. Dita lang, tatang. Sa dino adita. Unaw, at namanan ka date mo. Sana mabali na maamo ni tatang ti may papankin aya. Amangan no aramidon dagan ko na ti kasi tinaramid dagan Joan. Aw, apay adi ka sumungbat, ha? At nakadi ka date mo. Awan, tatang. Itayan ni Eldon agayam ko ti papanag. Kasangay na ita. Ay, di nakman ululbudan. Kasangay ni Ildon mat ngay bagbagam dita. Amaw, kamayo ti kasangay ti kayim mo. Diyan mo no, ni Eldon ti ag-birthday. Basta imbaga na ngamin kat adda ka no ag-birthday. As ikita tang, agrobata kon. Sigurado nga urayan ako ni Eldon iti paradaan. Asensya ka na ya. Simple lang nga restaurant na ito yung nangyikakin ka. Sigakit di mat sami. Okay lang kanya. Nairwamak iti kastoy. Takaskan ka. Sa anak mo't anayanak abak nang. Agyaman at kamaawatan ti sitwasyon ko. Ayun gayam. Kaano ngayam ang muna kadagiti dadakkel mo. Mano abulan ang ti relasyon ta. Ngamjak pa'y ida na am mo. Sa ala kon nga gilimat ken ka. Sa bali ngamin ti ugali da tatang kan nanang ko. Kasano asabali? No daduma, napili da. Ti kayat da,
isudat ang desisyon para kanyak. Anya? Dahil tatipod no. Mabuti nga. Tamang ano yung amo ka kadakwadag at ano man ang tisauda. Ah? Diyak kaya tamadismaya ka kanyak. Gapoy ti pamilya. Aya. Asino ti kadwam sa may apo? Ni Aya, apong. Dinobyak. Naimbag nga aldaw yung apong. Ah, ay na! Napintas mat gayam tinubya ti apo ko. Siyempre mata. Kaskara kayo. Nalaingak mat nga agpili, apong. Ala, agtugaw kayo pa'y tamang irwarak iti kapay. Siya ko na po. Ay siya kontak no amo. Agtugaw kayo kidi. Tamakiam amo kayo di agbalin tong apo kayo. Ah, Tapno maam-amo yun ni Aya. Saan ka diya kaya tiyo amaam-amo tinobyak? Taga kabangibang abarangay ni Aya, apong. masang si kagayam tinubya ti apo ko. Un apong. Kahit, anya nga iti trabaho dagiti dadakkel mo. Manalon dala ang apong. Ay, kastagayam. Pobre ti pamilya adi makalak. Ibaga kon ti pudno tapno amuyo. Saan mo't kit di nga isyo? No pobre ti pamilya naggapwam. Uray no pobre no nagagat. Kanam mo na ti agdiskarte. Sigurado asaan nga agbisin ti pamilya. Agyaman nakiti kastang imbagayo apong. Di kay madanagan. Nagagatak matkit di. Ay kat, kasta ti mayat. Agkapit tayo kay. Ada ka mo ti jay kaldero. Mangala ka, apok. Taiso ti ikapitayaw. Wala pong, nakitak day jay. Mga lakin ton madamdama. Nasingpot matgayam ni apong mo. Wan mata. No kasano ti kinasingpat niya apong ko. Kastamat ti kinestrikto ragi ti dadakkal ko. Apay, agraman love life mo, pakibiyangan ta? Wan nga rod. Kas di damat. Jak amo, no niya klase ti babae ti kayat da ama asawak. Tunggal ada nobya. Kontraan da. Dayta tirigat na. No istrikto dagiti dadakkel mo. Jak mat nga rod amo no apaya kas ti kinestrikto da. Uri na singpat a babae, di dalat ta kayat. Kayat ta siguro nga agbaakak. Si kakit di mat. Ada siguro mat standard da ah? Ngam sana mabalin nga isudat ang desisyon. Kan may saan mat nga isudat imakidan na. Sa bagay, adamat kit di puntong. Talaga siguro nga ada dagiti parents akas tatigalad na. Di sa amin nga ipuldo. Saan pa'y matanagawid? Kat no rabi ay. Tsaka mua, awan pa'y mat dito'y balay. Day off na ita, saan ka de? Isumat ti kunana. Lukas na nga raw, sa dino man ang tinagturungan day tatao. Ada ako, nanang, tatang. Ni Manong mo nga, Mia, anak ko. Ni, apay asapulan yun ni Manong kanya. Di na imbagakan kaya no sa dino ti papanan na. Tsaka mo, awan mo't dinakdakamat na. Saan ang nagpakada-kada kayo, aya? Saan nga raw? Sa dino nga tamanan, ay tinapnapanan day siya tao. Abangan kit di mat no nakiinom. Kat may gatang na itiara kami na sweldo na. Ay, day tangarod kadlakay. Madanaganak, ang mga noawanon ti mabati apang abasto tayaw. Sa dino tinagapwam si Kasamay. Nakaring kayo pa'y matgayam nanang. Kunak nung nakaturog kayo. Ti saludsod ko ti sungbatam. Sa dino tinagapwam ko na. Itayang tigayam ko. Ang mga noin libre man ang dagiti kagayim mau. Saan mat nanang? Siguradhom lang. Dagiti masapsapul tayo kumadito'y balay ti may nga i-priority.
Ang damat intad ko, kwarta kada kayo, hindi napalabas sa lawas. Manumot laangan nga, jintad mo. Agtipid tayo ko mananang. Naringat nagsapol iti kwarta. Ay, no kayat mo. Di si kanti mapan makitsinda. Tapno amon ti presyo, dagiti magatgatang itaapanawan. Anya? Dayjay gayam tinobya ang parisami. Ha? Nakitak ti balasang akadwa medical man. Manwa taon yon? Awan pa yung makatawin, pare. Ay wanam tinobya ang pare. Di mo ipalubos ang mapasamak mo't kan kuana, tikas itinapasamak ka ni Joan idi. Isungarot ajak pa inyam amo karagiti dadakkel ko. Tama nga no insultuan daman. Ay, narigat ti maadan iti pamilya nga istrikto launay. Naku namon. Isudamat lang ti mga aramid iti rason tapno mayadayo tirik na ti tao kadakwada. Barang makaamiris dan tumat lang, ha? Sapay la kumaa, pare. Andaman madmadlaw ko kundi sa amin, lakay. Kanya ti madmadlaw maulo siya bakit? Nakaporpor malaunay. Kun tunggal day off na matan asaan ang matatao diti balay. Sa dino nga taya ti papapanan na. Ay, wanan niya. Ay, ang mga nuad damat ang purpurmaan na dita. Kastamot lang ti atap ko lakay. Kat daita ti kayat ko aduktalan ta. Kasano nga inupod no nga dagaya man purpurmaan na. Ay kat kilatisan ta na sayaat Saan ang mabalin ang pobre ti maasawa di anak ta? Iti kas diya kinagwapo na. Ay kan may sa, no pobre ti maasawa na. Awan na, andan dun ka inagaw tayo iti sweldo na. Kat no mapasamak dayta, amangan no sanin amang tad ni Sami iti kwarta kadata. Naibagamon lakay. Masapul nga raw nga gimbistigata. Iti kasta, maamuan ta no anya ti pudno, bakay? Mia, asino ti nobya ni Manong mo? Nobya? Wan, asino ti babae aporpormaan na ita? Ay, diyan mo nanang. Awan ti amok dita. Tulungan na kami man nga rod kan ni tatang mo. Anya ti aramidag nanang. Amuan tayo no asino ti nobya ni Manong mo. Mariknakat. At da ilimlimod tayo dya tao. Naimpagal daw yaw, nanang. Ay, kastabot kan kalo siya, anak ko. Ay, agtugaw ka Ay, agyaman nak, nanang. Anya ti umay mo, ibaga. Kastoy nga min, nanang. Madlaw may adakkel tinagbaliwan ni Sami nga apo ko yo. Kahit amangan ko nakno amuyo no asino tinobya na ita. Wenno pagdapdatunan na. Ha? Nobya ni Sami kunam. Wen nanang, kayat may amaamwa no asino tinobya na ita. Ada nobya na ya. Isungarod tiyag parparik na kada kami, nanang. No ada nobya na. Awan ti makita ka parikot dita. Nagruna kat adamot ni ti husto nga edad ti apo ko. Amukon nanang. Anya ti ammo, Mia. Amukon ti sungbat ti saludsod yo. Ti may papani tinobya ni Manong Mau. Uwan nanang. Amukon no asino tinobya na. Kunakon kag. Asino ngay? Ni Aya at taga-kabangibang a barangay. Ha? Sino nga aya dayta? Nobya ka no, jay putot mo, puldaw. Anya? Nakitak idamang mangan iti may sa restaurant. Sweet da iti tunggal maisa. Iso nga amuklatan nga da relasyon da. Nasaya at tanagawid kan Sami. Apay ka din, nanang. Itay-pay nga ururayin da ka. Anda ka di parikot, tatang, nanang. Sika, jayan ti parikot. Ni, di kayo maawatan. Asinaw jay babae akadwa man ang restaurant, ha? Pudno ka di ti atap may? Nubyam day jay. Agasam, tayin limod mo kada kami ti may papan iti day jay nga aya. Nasaya at tanagawid kan Sami. Apay ka din, nanang. Itay-pay nga ururayin da ka.
Anda ka di parikot, nanang, tatang. Sika, di ayan ti parikot. Di kayo maawatan. Sino jay babae akadwa manang restaurant, ha? Pudno ka di ti atap, me? Nubyam ka di dayjay. Agasap, tayin limod mo kada kami, ti may papan iti dayjay nga aya. Ha? Kwa, Ibagam ti pudno kada kami kanitatang mo. Ay, di ka agulol mo, tatala ka dakas ka kada kami iti amam. Ha? no ibagak tipod no, sigurado nga agungat kayo. Asino nga ron ti maragsakan iti kastangar aramidam? Naglaing ka nga gilimad. Talaga nga awan manaknakam da diya putot mo, Puldo. Naimbag pa ni Mia, tamuna ti agpili. Anya nga ruden ti aramiden ta ita. Kasarita ta dayjay nga aya. Saan amabalin? Abasta no asino la ditan ti maasawa ni Samay nga anak ta? Agam di tamat nga rod amo no ayan ti balay ta. Ay katamun ta ah. Saan amabalin ti kasta kanyak? Sika nga ruden ti makamaw bakit? Day, apay asyaklaang ngay. Pag tinulungan ta, Ala, huwinain. Tumulong ak no ta may tulong ka. kasta ah. Nasko na makasarita tayo itinalapat na dyan nga aya. Diyak kayat nga iso ti mang dadaol iti biyag ti anak ta. Anya kayo ti plano yo kanina ng tatang? Di ko na ni nanang mau. Kasarita mi kanaw tinubya ni manong mau. Ibagayo nga daywan na ni Manong? Isu ti plano may. Ay natatang, manalon dagiti dadakkel dayjay nga aya. Anya? Apay, diyo mo? Ay saan? Di kay madanagan. At daak akatulungan yo. Uray siya, jakmat kayat dayjay nga aya. Jay kumamat bak nang at ipilian ni Manong. Huwag nga raw. Itikas niya kin nga gwapo na. Ano ta gusto kin ko na? Kan nakaturpos pa iti panagadal na. At natalgay da trabaho na. Wan nga ro, tatang. Mayat ko ma. Ati maasawa ni Manong Mau ket ada mabalin na iti biyag ah. Tapno no agpamilya ket santo agsubli iti rigat. Kas kanimi ko anobyo, tatang. Una, kas kinimi ko anobyo manakaw. Di kay madanagan, tatang. Tulungan kayo no may papaniti day tabanag. Kasaritak tumat dayjay nga aya no maranaak. Payakas ta tilangam nga imay Samay. Kasanumat kami na pong. Apay, anya manan tinaramid dagiti dadakkel mo. Namuandan ti may papaniti relasyon may kani aya, apong. Kay, Kasi iti sigod, di namanan kayat ni aya. Diyak manamo ka nagiti dadakkel ko. una yan ti kasta nga ugali da. Agpili-pili da. Kat saan kayo matabak nang. Agpapada tayo lang matamamirmiraot. Masair tiriknak, apong. Kanayon lang nga nakasta. Tunggal maamuanda nga danobyak. Agbalinda kontrabida. Ay, kasari taktuman ni nanang mo. Uwan man, apong. Tulungan da. Tatalaga masair tiriknak itikas niya nga aramidin na kanyak. Kanayon na kasjay. Mabuteng da siguro. Ano mga asawa ka? Katawanan ti mang taditi kwarta kadakwada. Iso wakas jay da. Ada ka din isami dito'y nanang. Itay payapim manaw. Naglokon da dya tao. Apay, anya nga mitiyararamidan nyo, ijay anak yo. Awan dundunggan na sao. No asinaw ti ayatan na, no asinaw ti pakirelasyonan na. Di yo kumangaminan pakibiyangan na. Ay, dayta ti sana mabalin nanang. Di mi palubos ang makirelasyon iti uray asino laditan. Pinagadal mi di apo ko yo, nanang. Panagkunayo ka day. Kat nasaya at tipik to ti kastangar aramidan nyo iti anak yo. Ti kayat mi kuma, kastay nobyo ni Mia ti pakirelasyonan na. Ni Miko, tapno saan nga agrig at agbalin to a pamilya na.
Saan na mabalina na kayo tagpilay? No asino ti rumbang nga ayatan ti anak yo? Tila ang pagsayatan na ti pampanunutan may nanang. Pagsayaatan ni sa aming nga anak yo? Wano, pagsayatan niyaw nga gasawa. Di mo imbagbaga nga umay kagayam dito'y boarding house ko. Jak pa'y kayat gagawid iji balay pare. Isaan nalagip ko ti may dito eh. Ha? Iti anyaga po. Naamuan tananang kantatang ti may papaniti relasyon mi kani Aya. Anya? Kasano anaamuan da ti maipapan iti day taabanag? Jak mo pare. Itapay lang kat matanagan ako. Ay, uray asino mata. Madanagan no kastalaang dagiti dadakkel da. Pagtalawaksan. Saan ako nga agawid iji balay? Anya? Pare, saan ka di amaala day tayo tinasaya at asaritaan? No ibagam nga tati marikliknam. Barang maawatan da iti dadakkel mo. Imposible ang mapasamak pa iti kasta pare. Amok ti ugali da tatang kananang. Ay, kasano nga rudan ngay? Jak nga rod amot yaramidag. Mariribukan akon. Ti kayat ko ita. Umadayo ak kadakwada. Hodno tinaybaga ni Mia lakay. Nga niya ba kahit? Aman nalon dagiti dadakkel dayjay nga aya. Ayawanan na. No iso ti masawa ni Samay. At dantaon kay nagaw tayo iti kwartana. Ganamangan no agrigat taon ti pamilyada. Day ka nga rudkad. Nakasaritam ka di tayo nga aya. Saan pa'y? Jakmat ngamin maranranaan. Kasano nga rod nga ibagam ken kuana nga Taiwan na ti anak ta. Di tay mingak. Awan mo't ngamin ije balay day dinapanak. Busy siguro iti trabaho na. Wen, laundry shop ka na ti pagtrab-trabahuan na. Anya, no kasta, sana nakaturpos iti panagadal na tayo nga aya. Saan lakay? High school ka nulaang tinalpas na. Ay, anyan. Day tangarod ka. College graduate janak ta. Iso college graduate kumamad nga da natalgad at trabaho na, ti maasawa na, tapno mayat Naimbag, tanaranaan ka. Ha? Di nakama mo? Siya, ti ina ni Sami, anobyom. Ada ka di masapon yo kanyak, nana? Adaywam, ti anak ko. Anya? Tapno'y bagakan ka. Saan kayo nga agbagay ka ni Sami? Ngam ay ayatan mi titunggal may sana na. Saan mi ang pinagadal ni Sami? Tapno kasken kalaeng, ti maasawa na. Di kay madanagan, nana. Nagagatak mat. Amok tagdiskarte. Saan kami nito nga agbisin? Ay saan? Di mo ipilit ti kayat mo. Ngamen, uray anya pa ti aramidem. Saan ka apasok iti standard may? Anya? Sapay lakuma, tadaytuyon ti umuna ken maudi a panagsarita ta. Diyak kayatan a makita pa'y ta panagrup-rupam. Anya ti kunam Aya. Nagado ti nagsasakit abalikas ti inam kanya. Talagang aglablabos ni nanang. Uray man nalon laang dagiti dadakkel ko. Uray sa anak anakaturpos iti panagadal ko. Nagagatakmat ngagtrabaho. Awan basol mo. Talaga lang amin natakas ti ugali ti inak. Maawatak itan. No apay adinak inyam ang mukadakwada iti. Sapay la kumaan, tadi ka madisdismaya, Aya. Diya ka mo, Sami. Ngam nasakit tinakam ko. Gapoy ti kasya pa nagsasauti inam kanya. Maawatan ka. Di ka padaragan. Kasaritak ni nanang, apama na makaawidak. Apay matakas di tinaramid yun, nanang. Apay akas na ti panagsasaom kanyak Sami. Irespeto yung kumamat ti babae nga ay ayatek ka. Na, tadayjay, ti kayat mo ama asawa. Kat, anya itan ni Aya ti maasawak. Saan akas kan kwa na ti maikari para kan ka? Asino kayo ang mga ibagay ti kastakanyak, nanang? Diyos kayo, Aya. Na,
Nagbastos ka ngayon na. May sakayo mat tatang. Anya, di na kang pagsawan iti kasta. Tanusan nagapukada kami. Awan ka ita-itayan mo. Anya, Nusan kami ang nagsakripisyo. Agbiag ka ata. Awan ka dito'y lubong no saan aga po kada kami. Day tati tandanam sa amin. kagura kayo no i-break na kinobya kita. Sipod pa idikat kasta kayon. Tunggal at agbali na nobyak. Aramidon nyo ti amin tapno mapagsina ta kami. Mauma ako, nanang, tatang. Apay ngamin manong. Apay ani aya pay laeng. Aguli magka. Naawan na sayat nga bagam. Nagado a babae dita. May bagam ti kasta ah. Gaputa awan ka relasyon mo adina dahil dananang kantatang. Wen ang tanalaingak ngagpili. No anya ngamin ti kayat dananang kantatang. Isu ti aramidem. Di kan agpatangken. Amin nga ayatag kat saan da akayat. Anya nga ro ti aramidag. No agpili ka ngamin kat jay baknang ah. Gwapo ka ken professional ka. Biro kam kumamat jay ka level mo. O rebak nang no saan ko nga ayatan. Useless ah. Desperada ka matanya. Iyak ka diti ka sarsaritam. Asino pa'y kumati sa bali? Datalaang mati tao dito eh. Tapno ibagakan ka sa anak a desperada. Desperada ka. Ngamin, ipilit mo ti bagim iti kabsat ko. Ipilit mo ti bagim iti pamilyami. Saan na pud na dayta? Agraraman kakit di ah. Urayan niya pa'y tararamidam. Saan asikat ti standard na nanang kantatang? Ay ayatan mi titunggal may sakin ni Sami. Ay, awan bibiyang ko dita. Ti kayat ko kat adaywam ti kabsat ko. Anya, Ulitak manan ah. Adaywam ti kabsat ko. Di kagbalin a desperada ken agraraman. Naranak ni Aya itay nanang. Kad, Pinagsasawakit din ah. anya nga itimbaganakan ka. Nagturid nga ron asumong batay dya babae. Na, kinabil mo ko man tapno makita na ti berberukan na. Agin tuturan. Ngam kasla makasangit matitay. Aya, Wen nanang. Desperada nga binday dya babae kat. imbagam ka day, nga adaywan na ni Sami. Wen nanang. Tamakita ano ipilit na pailaang ti bagina. Nagturod unay ni Mia lakay. Kasanuan na to ride. Apay magtimbagam ti kasta. Una, na pinagsasawan na kanu day siya babae, idinaranaan na. Nya, kaanaw. Itay laeng lakay. Ganabon na. Ipilit na nga ti bagina iti pamilya tayaw. Ay, mga nuinton matamdama katagi pulong tumanan kinisamay. Ha, padasan na laeng Tasyak manon ti makalaban na nukasta ti aramiden na. Ket, kumusta mo ti relasyon nyo kani Aya? Agparikutak nga ro pare Eldon. Madanaganak. Aging ka kadita, kat madititrato ti pamilyam kan kuana? Wan pare. Masyanak unay tinobyak. May mayat samot, no madayo kayo pailaan. Papanan mi kuma. Kat dito'y matipagtrab-trabahwak. Agakar kay ti pagnaedam. No kayat mo, di abangam ti bakan ti asilet di ta second floor. Kasaritam tumutan tinobyam. No kayat na, oh, di agnad kayon dita, tapno mabantayam tlaang. Una niya. Lumasinak. Tapno saan da ko napakibiyangan dananang kantatang. Agraman kapsat ko. May samot na jay. Wen, yadayom langan ni Aya iti pamilyam. Narigat mat, no mapasamak kan kuana, tikas iti napasamak kan ni Joan nga ex mo. Kas taunay ti panang ibaba inti pamilyam kan kuana idi. Anat ko nam anapatag nga ibagam, Aya. Ada kumamat na napatag nga ibagam. Sige, sikat ka umuna Sami. Anya tinapatag ni ibagam. Sikan tiyo muna. Diya ka mo no husto ti kastoy apangadang ko, Sami. Ha?
Anya ti kayat mo asawan. Anya ti ko naman napatig ni bagam aya. Ada ko mamat napatig ni bagag. Sige. Siganti umuna sami. Anya tinapatag nga ibagam. Sikanti mo na. Diya ka mo no husto ti kastoya pangadang ko, sami. Anya ti kayat mo asawan. Panag ko na. Nasaysaya at noagwin na swastalangan. Pangasim. Di mo aramidon ti kasta kanyak. Ay ayatin ka unay. Amok data. Ngamjak maanusan ti trato ti pamilyam kanya. Jak kayat ti ugali da. Ado ti pananginsulto da kanya. Among data. Isungor da planok ti agabang. Mangkita kiti pagyananta boarding house. Tapno mabantayan ka. Kan tapno saan da ko napakibyangan dagiti dadakkel ko. Pasensya kan sami. Pangasim. Di mo aramidon ti kastoy kanyak. Jak lakit ti kabalan. Ay atan ka sami. Awan basol mo kanya. Ngam kayat ko tinatal na abiyang. Jak kayat akanayon agulwan nak ti pamilyam. Aya. No data tinaituding para ititunggal maysa. Patsak nga agsabat tumanan ti dalanta. Pasensya kan sami. Agan anad ka kuma akanayon. Agsata Pareldon. Sigurado ka? Wen. Napayaga sa anak nakaraman ni Tiarak. Amo ka nadagsan ti parikot mo ita. Ngamsaan nga arak ti solusyon, pare. Si kakit di. Agtugaw kakit di tagsata. Ay, kas na ko nakita yan. Saan nga arak ti solusyon ti parikot mo? Kaya't kumatiagin Joy pare. Oh, anya ti kayat mong inuman. Saan nga agsyat, pare? Si kalangan. Dahil ti sana mabalin. Igatangan kay Tiarak mo. O sige. Ang may saabo tila ang tigatangan, pare. Saan na mabalin nga agbartag tadwa? Ta sino nga iti mangyawid kadata no bilang laan? Agawitan, pare. Nabartagkan. Siyak? Nabartag? Saan pa pare? Ay na, nakaadokan, pare. Umay tantumanan inton maminsan. Agawit na rodan pare? Ay katun agawid tayo iti boarding house ko. Hindi ka pailanga maturog. Saan? Agawit na kiti baleta singirak. Unay kan, pare. Hindi mo amu tilawlawatam. Singirak na iti awanan bahin pare. Agawid ta din, pare. Agawid tayo iti boarding house ko. Agawit na kiti balay ko ng tumat. Agawid kan tulangan ni Jay Balayo, inton bigat. Amang ano gulo ka pa kit DJ. Amok ta na mitag pare. Si kakit di man. Anya ngay, naragsak kayon. Nabartag ka sami. Di mo amuti magbagam. Awan, imbreak na ko ni Aya. Anya? Kat da kayo ti makagapon no apay na pasamak na ita. Ne, di ka pabaso lakas ta. Apay, ilibak iyo. Hindi kayo man nagindataos. Ay, anya man ang tibagbagam iti inam, ha? At the good news ko para ka na kayo nanang. Sigurado ang maragsakan kayo iti bagak. Anya na ita? Imbreak na ko ni Aya. Naragsak kayon. Umisam kayo na ata nagbaligi kayo. Ay, tabosis mo man, nakababayin ka dagiti karuba. Ang damat kayang bainyo. Hindi talaga nga wan respetum ka na kami, ha? Lakay. Sige, tanugan ta kagingat kay kaya tiyo. Di kayo matalagan, tasaan na ka lumaban. Pinagsasawam kanumat dananang kantatang idirabi. Kaya, anya kumaita. Awan kit ditibain mo anang aramid iti kasjay Naumak matan iti kanayo nakastoy. No nauma ka, di pumanaw ka. Anya kumaita. Si kalangarudan ti isaksakit dananang kantatang. Kastapay lang ti bagamad.
Nalipatam samat nga takarbengak iti dati abalay. Kwartak ti daduma na igatang iti materyales. Ngam di ka matanagan, talaga po manawak. Bastos ka kitdi nga inanak. Awan respetom ka dagiti dadakkel ta. Wanyat ko nam, ulit naman. Anay ko. Di nakpagsawan iti kasta, tawan amom. Batanak. Awanan kay tibain. Maminsan tayo nga damang nagkukin ka. Saan latong pati maramanam? Nagsangsangit kan samay, apo. Awan kamin kan aya, apo. Anya ka diti diyo nagkinawatan. Awan, apo. Di manan pamilyak ti makagapo. Kasi ti sigur. Ay, nalabasan ti kasta nga raramidan da. Nagsasawara. Kasta suda lang ti andam mo na. Inayayom ko man ni Aya. Mga nagbaliw pa'y ti kapanunutan na. Kasanuay no saan na po. Nasaysayat no ipadas mo lata. Agsinublian kayo man kan saan. Tinapatag impadas mo. Anyatam mo tayaw. Amangan numaurnos pa'y ti relasyon nyo adwa. Anya ter aramidam dito balay sami? Talaga ka di ademon kayat ni makisindublian kanyak. Saanan? Natalnan ti biyag ko. Awan ka si mariknam apa nagayat para kanyak. Sipod nagbreak ta. Sinardengan na kun ti pamilya. Awanan ti pananginsulto anang agkukadakwada. Kasanwak nga ruda nita. Kas imbagakan kay din. Nuda ta tinaituding iti tunggal maysa. Agsabat tumanan ti dalan ta. Ngam na saan. Masapol nga aklonan ta. Awan mat nagbasulakan ka. Husto ka. Awan basol mo kanya. Ngam siyak ti ayan ti parikot. Nalakaak ama upay. Isa apasan siya kan sami. Sapay lang kumata maawatan na. Pare Eldon, mabalin ka din nga agnagdak pa lang dito ayan mo. Ay katuna pare, mabalin mat. Abangak ko matibakan ti akwarto. Ngam awan mat kaduak nga agnat ichay. Dito'y kalangan ayan ko. At least, at daak akasarsarita, no kasapulam ti kasarsarita. Pagyaman ang ngaruda pare. Ket, anya nga iti plano mita? Saan ako nga agawi di balay. Amang ano diya makapagtepel. Ket anya pa ti maramid ko iti pamilyak. Ket ti trabaho mo ngay. Agtrabaho aklata. Ngam agnaida ko dito ayan mo. Makigudwa aklangan ti abang. Okay, sige. Nukas tati ko nam. Okay lang kanyak. Agyaman ak pare. Ket, dagiti uniform mo ngay. Di mo sama tinala. Atay di balay. Ranag to ti mapan. No awan tao ijay. Tenak alaen. Sa nabali, tadamat tulbag ko. Hulaklood na ni Sami dito'y nanang. Ay, apay. Sa dinumanan tinapadan ti anak yo. Diyak nga rudam mo. Saan mo tan anagawi di balay? Nagawi di nagbreak da ni Aya. Ngam idirimwar manan. Saan mo tan nagsublay? Ay, amangan no adda sa balay anapanan na. Una yun da tao. Basta pumampanaw latan. Di namot amot agpakada. Tapno amumimot ko matipapapanan na. Ay, basol lumot laang. Awan nga minan ti respeto na day asami kada kami kag. Uraya sino mo ta? Talaga mapukaw ti respeto kan panagtalag. No kasta ti pakpakita yung nga ugalay. Imbes asuportaran nyo ti relasyon da ka ni Aya. Saan? Tada kayo pa'y tinang perday. Di nagtubat ang mo ti agpili. Basol mi pa ita. Kasano din mo ti agpilay. Kat kas makitak mat.
may kare ni Aya nobya na. Ay, di yung amin amukat, nanang. Ay, makamo kayaw, Lucia. Di yung amo ti mabagbagaan. Iso ano agrebelde ti anak yaw. Awan daddo mapabasulan nyo. No di da kayo matlang. Makapasar da dya sami. Adda ka din ni Sami, ijay balay ni Nanang. Awan, gamamok. Nagistorya da jay. Iso akas jay ti panagsasao ni nanang itay. Aniya. Mayat lang tatirik naklakay. Nagbalik iti plano tayo. Pudnot ako nang bakit. Nagbaligi tayo manain. Sana balay ngagsakit tinakam ni Sami ita. Magasan tumutlaang na ita. Pudno da ita. Kaslay di nag-break na kini Joan ah. Ginura na tayo ni Sami. Datayaw ti pinabasol na. Ang amiti nagbayag, nagawid mo't lang dito'y balay. Sa bagay. Pare, itay pa yung agri-ring ta cellphone mo. Bayam dita pare. Apay adi mo sungbatan. Asino ay ati umawawag? Ni Nanang. Anya? Sana kami na nagawid iti mano alawas. May kawad na siguro. Tawan mangyawat ka na kwada iti warta. Talaga di mo kaya ti makisarita kadakwada? Kalpasan ti naramid da. Napukaw to pa yung tirespeto kadakwada. Talaga naunag ti sugat nga impaidagan ka pare. Nauna ka talaga pare. Amom na ita. Ta amin ang nagbalin ang nobyak. Di da kayat. Isuda tinagdadali ti amin. Di ka mababalaw pare. Tano siyak ti adda iti posisyon mo. Talagang agtalawak mat. Nang runapay. No isu akanayon ti araramiden da. Talaga ang mapukaw ti respeto kan panagtalag. Groceries kan bagas para kada kayo apong. Ay, agyaman naklaunay, abok. Kumusta kayo dito ay? Pasensya kayo no italanga sinarungkaran kayo. Ano nga minti pa ka kumikumak? Okay lang. Maawatan ka, abok. Agyaman na ka po. Mangipapudot aklabit iti kape. Tagkape taman kit de. Unman na po. Saan ka mo't siguro agdardaras? Saan mat kat di? Kan may sa adamat motor ko. Awan, ay kat, kumusta kayo mo't iti ayan tigayim mo? Nasaya at lata po. Maya ti jay. Natal na ti biyag ko. Sige, ipapudot yun ti kapaya po. Agsarsarita tayo, bayat ti panagkape tayo. Amo ko na sa dino ti pagnanaldan ni Manong Sami, tatang. Sa dinaw. Iti ayat ti gayem na, tatang. Asino agayem na? Asino kumapay ngay? Dayjay nga Eldon, ah. Aniya. Kasaritam ni Nanang, nuan niya ti ibagana, tamapantayo kitaan ijay. Ay katuan na. Sana mabalin ti kastangar aramidan ti kapsat mau. Isungarod amapan niyo kitaan, tatang. Ibagayo nga min tagawid dito'y balay. Gapulang iti dayjay a babae. Kastamat dan ti aramiden na? Uwan nga raud. Apay. Ni Aya laeng ay ati babae dito'y lubaw. Ano pa'y mat dita? Anya lakit di mat ni Manong mau. Pare, amangan kibdimot no adda bakante iti pagtrab-trabawam. Apay, ti sigo da pagtabtrabaho mo nga pare. Planok nga ron ti agikat. Adda ka di bakante a pagtrabahuan iti ayan mo? Adda ba kante? Ngam, diyak mo no kayat mo ti trabaho ijay. Kano nga adda ti busyong? Adda yung Lunes. Umay ka, ta makisarita ka kinkwa na. Unman pare, tabarang magustuak ti trabaho ijay. Ay, pare, datatang kananang mo nagijay sumungad.
Anya ter aramiden da ditoy. Ay, ang mga numay da kasukunan. Iti anya aga po. Amuda na sakit tinagam ko kadakwada. Agpakita da pailaan. Dito'y lagayam ti ayan mao. Wen nga rod, mano alawas asaan ka nagawawid iti balay. Naimbag kumamot no nagpakada ka, tapno ang mumimot ti ayan mo. Di mo pa'y sungbatan ti awag me. Anya ter aramiden nyo ditoy. Imay kami, tasukunin da ka. Agawid tayon. Iti anya agapaw, adi ka agaway. Nangibaga kada kayo, akayat ko ti agawid. Kalpasan ti naramid yo. Dito'y lagayam ti ayan mao. Wen nga rod, mano alawas asaan ka nagawawid iti balay. Naimbag kumamot ano nagpakada ka, tapno ang mumimot no ayan mo. Di mo pa'y sungbatan ti awag me. Anya pa lang ter aramiden nyo ditoy. Imay kami, tasukunin da ka. Agawid tayon. Iti anya agapaw, adi ka agaway. Sino tinangibaga kada kayo akayat ko ti agawid. Kalpasan ti naramid yo. Awanan ti adu pa'y asao, agawid tayo kit den. Diyak kayat ti agawid. Dito yan ti balay ko. Di mo ipilit ti kayat mo. Ala, irwar mo ang dagiti arwata yung tagawid tayon. Saan akong nga ubing? Kabala akong tagdesisyon para ti bukod ko abagi. Na, gapula ang itiday dya babae. Kastanda ramid mo? Da kayo ti ayan ti parikot. Nukas niya kanayon ti ipakpakita yung kadagiti nobyak. Awan ah. Madismayada. Anya ti kayat yo. Agbaakak. No di na kaya ti agaway. Di saan laang? Anya ko maita. At danto pag nakmanday ta tao. At sinaw ti bambanugan na. Naku nampay. Paimportante launay. Saan lang mat nga iso ti anak takait? At dapay mat ni Mia. Agbabawin to na ijaya sa may. Uray pupuutan na. Kunamita at dapay kwartana. Naturay da sumungsungbat ita tanda kwartana. Ay ngaminto nawanain. Mapilitan tumatlaing agawid iti balay. Para makita no anyat pagpatinggaan ti kinalaing na. Mala, agawid takit din, bakit? No anya man ti mapasamak iti biyag na. Awan to ti pabasulan na. Ta desisyon na ti pimbanaw iti balay. Iso ti nagdesisyon nga agnaed ijay pagigyanan na ita. Saan tamad nga imbao? Ni manong ngay nanang, awan mo dita silid na. Kunakman mo sinukon niyo iti ayan tigayim na. Talaga nga awan iti silid na tadi naman kayat ti agawid iti balay. Anya? Ijay kanumot ti balay na. No kasta. Saan gaya man nga agawid dito'y balay? Saanan? Iso kitaam no adakwartam dita. Sikapay lang ti makaammo agumatang iti bagas. Di mawat kayo lata kuma iti kwartakin kwa na ta responsibilidad na dayta. Bayamon, saan laang mat nga iso ti anak may? Wala, Nangato nga road ti pride ni manong mo. Gapulaang iti day dya babae. Kasjay mo ti aramid na kada kami kanitatang mo. Nagsinubyan da ka di iti day nga aya? Ay jak mo, sa anak nga interesado no may papan iti day tabanag. Ngamsapay lang kumaa, ta saan? Saan akas ka ni aya ti maibagay ka ni manong mo? Ay, agyaman naklaunay. Ta sinarungkaran nakmanan sa may apo. Kailiw kay ngaminan na po. At ginatang ko ulit yun manok. Day, gimatang kapailaan. Katado mo tinitib ang manok ko. Sa bali la tilit yun manok Na kayo kidiman. Ay, wan matkit di Ay, wan gayam. Talaga ka di adi mo kaya ti agawin ija balayo. Diyak kaya tapong. Mapugpukawan ti respeto kan panagtalag ko karang iti dadakkel ko. Takas niya ngamin ti ugali da. Di mo ka di kaya ti agnaed dito yung balay. As-asidag ti boarding house mi kan ni Eldon iti pagtrabaho ka po. Di kay madanagan. Takanayon ti panagpasyar ko dito Ala, no kasta ti desisyon mo. Suportaran ka, apok. Say-sayaten ti trabaho. Agurnong ka para iti bagay. Tada kamutan iti husto nga edad.
Patsag akabala mo tag desisyon iti bukod mo wabagay. Happy birthday, pari Sami. Agyaman pare Eldon. Ay na, nagbiti pa naglabas ti aldawan niya. 3 taon mo gaya man dito'y boarding house. Ket 3 taon mo na single ka. Sipod break na ka ni Aya. Ket di ka maten nagdaton iti sa bali. Wen nga rod pare. Ket anyang iti kayat mapulutan ta. Ha? Ilibre ka, takasangay mo ket nga rod ita. Siya kon pare, ang damat kwarta. Ha? Ay, siya kung ti agatang pare. Arak, kan noan niya ti kayat mo apulutan. Bumawi agmat kan ka. Tanudad duma, sikat ti agas gastos iti sidata dito'y boarding house. Kan, siyempre, ano sam ti ugali. Sigakit di man. Sipo di high school ta, agkat kadwatan. Ha? Komportable akken ka. Oh, at iti isang aribong. Ha? Sikat ni makamo. Ni, sobra da ito'y pare. Okay lang data. Layo na mlatan ti pulutan. Taagsyap taman kiti. Anya ti pizza italakay. Tsaka mo aguray ka man takitag ti kalendaryaw. Akin simot gayam ita. Apay ka day. Kasangay ni Sami italakay. Ay, wanan niya. Nay, apay anapukaw iti panunot ko na ita. Kasangay na nga agpaiso. Saan tayo mo ta kompleto? Kasano kumama kumplito tayaw, ket natangken mo ti ulo di anak mau. Ay, Apay ngagsinay ka ngay. kasla makonsensya aklakay. Anya kumati pakakonsensyaam. Panagkunak naglablabos ta. Iso nga awanan ti respeto kan panagtalog ti anak ta. Tangamen, naunag ti sugat nga impaay taken kuana. Saan laang anam na minsan nga inaramid ta ti kasjay. At damit puntom. Angam na palabas mo tenday jay. Saan mo't amabalin nga isubli ti napalabas? Ay na, nagadaw amakan sa may. Anda nalipatan niyo, apong. Ha? Anya nga itinalipatak. Panunutan niyo ano anya? Anya day jay aya. Niya apong met. Kasangay ko di kalman. Ay wanan niya. Nalipatan niyo ang dagos ay. Ay nay, happy birthday sa may apok. Pasensya kan, managlilipat matantoy apong mau. Gagangay ti bakit. Sapay la kumata maawatan nak. Buwan apong. Kahit agyaman na kiti kablaaw yung kanyak. Italangan niya ko nagtamakan, naging inom kami ti gayam ko di kalman. Nabartekak, sa anak ko nga imay. Okay lang Tinapatagkat na lagip mo ti imay. Awan gayam. Kumusta mo ti relasyon nyo kadagiti dadakal mo? Kasi ti sigol, saan kami latangag sa sarita, apong? Aging gayta, awan pa'y nangagwasori ka na kwada. Ang santay ko manapagsaritaan ti may papaniti dahi ta abanang, apong. At ada masaktanak tunggal malagip ko. Talaga lang nga naunag ti sugat nga impaalay dakon ka. Mawatan ka. Kahit sapay la kuma. Tadumteng to ti kanito. Ama urnos ti parikot iti nagbabautan nyo asang kapamilya. Unaklakid din wa sino tinapintas ama sabat ko. Si kamad gayam day taraya.
kumusta kan? Kasi ti apo, nasaya at aklat tamat. Sika ngay. Nasaya at matlaeng. Ket, kumusta mo tantil love life mo? Kinapod no na, agkalay sa kamin itinobyok inton umay abulan. No kasta. At damat gaya man nobyom. Wan, pagyamanak launay, tanasaya at ti pamilya ni Jordan kanya. Congratulations ka na kayo, ah. Umay kayon to iji balay ti venue. Makitan to. Amangan ngamin no ada trabaho iti aldaw ti kalay sayo. Okay. Nupay kasta, ikan kalata iti invitation card. Anya ti amok ngay, no agbaliw ti panunot mo, kat makaumay kanto. Pare, makitkitam da ito eh. Anya man na ita, pare? Kitam, ano anya? Invitation card man. Wen. Makikalay samat gaya man ni Aya. Anya? Wen. Ni Aya nga ex mo. Makikalay sa itinubyo na. No kasta. Ay na pare. Talaga lang siguro. Asaan ada kayo tinaituding ititunggal maysa. Isu akas ta tinapasamak. Huwag kayan pare. Ada ka di danom tayo. Ada, pare. Agdi gusak mampay. No may tikasinsin ko. Pakitin mo da ito ya sobre. Sino akasinsin mo? Hindi mo pa'y nakitkita day jay. Basta, no adag tuktok abalasang, isu day jayan. Kasinsin, Eldon? Kasinsin! Sumragkaadin ko. Ha? Agyaman naglaunay. Ni Eldon ngay? Agdigdigos. Tibilin na katitid ko dito asubrikan ka. Hanggang nasaysaya at sano urayam. Amangan ang dapay sa baling ibaganakin ka. Oh, sige. Agtugaw ka pa ya. Agyaman nagmanan. Agkapi tayo pa. Iso na lang ta instant coffee ti kapimi. Awan barako. Amangan ko nak no barako ti nakairwa ma'am. No anya ti adda, isulatan sa anak mat ana arte. Adaman kayat ko ama-amuan pare Eldon. Anya day ta pare. Doris tinagan ti kasinsin mo. Gusto akali? Wen? Apay ni Doris. Single ka di pa'y. Wen, single day jay. Jakman na mo no apay. San matapangit iti panagkunak. Mabali na maamuan ti Facebook account na. An-anwam ti Facebook account na pare. Makiamamo aklang. Aguray ka pare. Kursunadam ti kasinsin ko niya. Medyo. Kunak tupay kat. Di ka madanagan. Nasaya at ataw ni Doris, pare. Napintas pa'y. Oh. Mabidlang Ipakita kan ka ti Facebook account na. Sa baling amin nanagan, tinaramat na kat. Isumot lang kaya madyak mabirukan. Ay, parigatam tumot ngamin ti bagim. Adak matapagsaludsudam. Kasinsin, adda ka dinagchat kan ka. Wan, adda, ti lalaki akadom iti boarding house mo. Okay, nagdaton kan ka. Ay, diyakam mo. Apay adi mo mo. Narigat ti agbalin nga asyumera anya. Ay nakasinsin. Ag gusto kan katigayam ko. Siya akong timang ibagbaga. Anya? Dahi tatipod no. Nasingpat ni pari sami. Single day jay. Aya? Wen, pudno ti ibagbaga kasinsin. Nabayagan na single day jay. At damot dagiti babaeng agpapapansin kan kuha na. Jakman na mo. Saan pa'y siguro ang nakasagana ang makirelasyon manan? Kumusta kan, Doris? Kawawit ko lang.
Nag-overtime kami iti pagkabtrabahwag. Ay, makabannog ti trabaho. Aginanakan to na. Wan, masapa ka maturog ita. Gayam, matuloy ka di ti plano ta nga agdate inton bigat. Wan, ngam, iti malumto ah. Uwan, okay lang kanyak. At trabaho kinton bigat. Malimot lang nga mawaya anak. Okay. Dahil lang ti bagak. Sika, amang ano dapat ibagam? Awan makiti. O sige, kayat kun tiagina na. Okay nga ron, agpakada akon. Mangan ka pa, sakbay maturog ka. Uy, naragsak ka ita, pare Sami. Agdate kami iti kasinsin mo inton bigat pare. Ha? May kamanumot tanday ta date yo. Masansan ti rurwaryo ah. Kaano lang idinagamam mo kayo? Patabulan sa amatan pare. Sa bagay. Kasta talaga ni Ayat. Mayat mo't lang ti kasta. Tani, manumot tan ti taon mo pare. Iti kasta nga edad mo. Adda kumamot tan putot mo pare. Agkatawanan talangan niya. Nagsasaw ka kaslada putot mo. Ha? Ay na pare. Nobya to pa'y awan. Deta putot lakit din. Ay, urayak ti kalay sayo iti kasinsin ko. Tabarang addan tumat maamamok jay. Kasinsin, panag ko na mga ta, kat mabalin ko na sungbatan ni Sami. Ay ayatom ka di tigayem ko. Wen, naragsakak, lukas tangag sarsarita kami. Sikat ag desisyon kasinsin. Ang sakbay nga ag desisyon ka. Sigurado ang manaturad ka. Naturad? Una, tama nga no insultun da ka ti pamilya ni Sami. Ay, ti ugali ti pamilya na ti daduma makagapo no apay a single. Anya nga min tinapasamak. Ay, adua pa nang insulto ti naramid ti pamilya na kadagiti ex na. Daytakid din ti makagapo no apay aman dismaya. No kasta. Ang di ka agbutang kasinsin. No ay ayatom ni Sami agayem ko. Ilaban mo. Mangantan Doris. Ada ko makayat ko amaamuan, Sami. Anya deta? Pudno ka di tinayibagati kasinsin ko. Anya timbaganakan ka? Ti may papani ti pamilyam. No kasta, among gayaman. Wen, amokon. Amok ti may papani ti ugali da. Sa pala ko mata saan ka madismaya? Saan akmat akas iti pamilya? Sa baliak. Kabalak apanagnikan kan kareta. Ay ngam, narigat sama ti kasta, Sami. Kasanong tulahangan ito nagayan ayat ta. Anyan to ti mapasanga. Mangantan Doris. Ada ko makayat ko amamuan, Sami. Anya deta? Pudno ka di tinaybaga ti kasinsin. Anya timbaganakin ka? Ti may papani ti pamilyam. No kasta, among gayaman. Wen, amokon. Amok ti may papani ti ugali da. Sa pala ko mata saan ka madismaya? Sa anak mo takas iti pamilya. Sa baliak. Kabalak apanagnikan kan kareta. Ay ngam narigat sama ti kasta, Sami. Kasanong tulahangan ito naklunin ka. Awan pagtanagam. Nakasagana ak ang mangilaban kan ka. Sapay ko ma, takas takamot kanya. Mariknak nga gayatakan ka. Diyak ilibak da ita. Kaya't kadi asawa na ita, nga aklunan akuan. Wen, awan mat siguro dakas na. No aklunin ka. Sabay ko ma, tawan do ti tumaod a problema. Samay, asino tabalasang nga kadwam. Ni Doris apong, nobiak. Nay,
Ay, adamat gaya man nobyam. Kalpasan ti talo atawan. Adan nobyam. Ay, nice meeting you, iha. Ay, talaga analaing nga agpilik ti apo kok Nice meeting you too, Apong. Ay, agtugaw kayo pa'y Agyaman kami, Apo. Adda barakaw akapeg. Agapi tayo Man, Apo. Irwari ti barako yo. Malungal daw matanadyak na karaman iti barako. Ay, sika ngay iha. Agkap-kapi ka kadi iti barako. Wanda. Wan, Apong. Barako ti kapi may ichi balay. Panawan kayo pa'y nga rodwan. Mangirwarak laeng iti tasa. Ay, sapay lakum Tailaban mo ti ayan ayat yo kanisame. Apo, Ha? ado tinagdalanan na. Kahit sapay lakum saanan maulit dagijay. Ay, amumot siguro ti ugali dagiti dadakkel na. Wan, Apong. Naibaga na kanyak. So wajak mababalaw ti apok ita nga adayo tirik na nakadagiti dadakkel na. Takas jay mo't nga minti ugali da. Wan nga ron, Apong. No daduma. Di damot amot ti makorektar. So asaan na kayat ni sami ti agawid ijay balayda. Kasla agrebrebel di mutan. Ay, naunag ti sugat nga impaay ti pamilya na ken kuana. Sapay la kumata nagbalbaliw damatan, Apong. Dahita ti jakam mo. Hanggang sapay la tamaka amiris damutan. Aywanam ti apo, kwan. Nasayat ataw ni samay. Kat jak kayat ngagsangit manan ti apo ko. Di kay madanagan, Apong. Aginggat ka ba alak? Ilaban ko ti ayan ayat mi kan ni Sami. Amuyo ka din, nanang. Ti anyami ya anak ko. Nakita ka naggapo ni Manong Sami ti ayan ni Apong. Ha? Kaano? Itay laang, nanang. Adda babae akadwana. Aya, Panagkunak kat nobya na dayjay. Inyam amuna siguro ka ni Apong. day, apay ngay akasta. Anyat kaya't yung asawan, nanang. Apay ni apong yula ang tinangi paamamwan na itinubya na. Ni Apong ti kasarita yung ananang. Jak amo ti sungbat dayta sa ludsudyo. Mapanak pa'y man iti ayan ni nanang lakay. Payamapan ka ijay. Napankanumot ni Sami ijay itay. Ada kadwa na babae. Babae? Wen, nobya na siguro Ang mga nunyam amuna ni apong na. No kasta, at dagaya man nobya na. Siguro Diyak pa'y sigurado nobya na tinakita ni Mia kadwa na. Inlimod naman no kasta. Talaga nasakit pa'y latinakam na kadatalakay. Aging gaita? Ay, di taman pa'y pagsaritaan day ta. Tane, agrubwata ko. Anya nga oras nga gawid ka. Depende. Ag-message sakto laangan kan kano kasano. Udno ka di dyan nadamag ko nanang. Imay kanumot da sami dito balayo. Ay, wen. Imay da idi kalman. Anyang iti daramid da ditoy. Inyamam mo na tinobya na kanyak. Lukas talaga nga adan nobya na. Wen. Durays tinagan na. Da kayo laang mo tinangi paamamwan na. Awen tadelikado mo't nuyam amo na kada kayo. Ha? Di ka naging didiyam mo si Kalusya. Amom no anya tinaramid yaw kadagiti nagbalin biya na iday. Kaya't milaang aprotektaran ti anak mi, nanang. Protektaran? Iti kasjay awagas?
Ay, awan ti makitak amaday kadagiti nagbalin anubya na iday. Napintas ken naanos met dagiti inyam ammo na kanyak. Iso adya kamaw, nuwa payakas ti pananginsultuyo kadakwada. Nanang, Ay kitaan nyo saan kumamano na kayo ti agbalin alapad iti relasyon da ken ni Dores. Saan kumaada kayo ti mangdadaal iti biyag ti mismo nga anak yaw. Anya nga itimbaga ni nanang bakag. at danobya ni Sami lakay. Inyam amuna kanukan ni nanang. Anya, di namat ko na nga am-am na kadatayaw. May salaang ti kayat asawan dayta. Aging gaita, nasakit pa'y latinakam ni Sami. Urayan niya pa'y ti mapaspasamak. Datalat ta tinaganak na. Apay akas na yung magtayin teraramidan na. Gaputa nagbidot talakay. Saan laeng anaminsan ang nagbidot ta? Ay, unayan na ya. Anya nga tanu ba pantay ti ayan na? Ay aywon ta ti anak ta. Sami, anak ko. Anya manan ti gagara yun, nanang. Pangasyo, tadidak manan ikan iti pagparikotak. Sa anak nga imay dito, tapno makiapa anak ko. Imaya, ta nadamag ko nga adagayam nubiam nga inyam amom kani apong mo. Anya kumakada kayo, no da inyam amok ni apom. Kaya't may matama amua, no asino day tabalasang. Amuin nyo manan. Intun kuan, irimedyo nyo manan ti panagsinami. Saanan anak ko? Saanan ang mapasabak day ta? Lamay na doon adaras nga naramid yung tikasta. Aging gaita, diyak maawatan, no apay ang masapol nga aramidan nyo tikas jay. Pasensya ka kuman anak ko. Nagbidot kami iti amaham. No awanan ni bagayo, mabalin yun ti pumanaw. Di kay manaktak iti trabaho. Nasabat ko ni Auntie Lucia di tadalan ni tay pare. Dito'y ka di tinaggapuan na. Wan pare, Anya nga itimay na imbaga. di may papanitin nga obyak. Apay ni Doris. Kaya't da ka no amam-am mo. Matlagayam. Kasanon, no ulitin damanan ti naramid daydi. Ay na pare, ang mga no nakaamiris damaten. Nabayag a panahon na di mo ida pinagan ano. Matanagan aklat ta pare. Lakay kan bagat dan pare. Nakarik na damat siguron. Sanda ka kadi akinasarita dagiti dadakal ni Sami, kasinsin Doris. Saan mat kasinsin? Apay ka di. Napan ni nanang na boarding house itay. Diyak mo no niya tinagsarsaritaan da. Kunaklagid niya, no ininsulto da kamatten. Saan ko pa'y ida nakasarita? Ay, sapay la ko ma, tanagbaliw da matten. Taon matten tinapalabas. Anya timbaga ni Sami kan kaaya. Itikas di ato no ti boses na. Mariknak nga dalat ta sakit tinakam na kadagiti dadakal na. Ay, data kunada. Narigat ang maagasan ti sugat. Nang rona no pamilyam ti makagapo. Naimbag ko tasan agrabe ti epekto tinaramid da kankwana. Naimbag, tadi na dinangran ti bagina. Napigsalat ta ti pakinakam na. Nga ure kas jay ti pamilya na. Anya timbaga ni nanang mo kan ka itinagsarita kayo. Kaya't da ka kano amam-am mo. Kat, yama mo na kadakwada Delikado. Awan dakas na no ipadas mo. Mayat mat ka di ti panakisarita na kanya kita. Ngam, adalat adanag ko. Ama ka no nagbalbaliw dan. Ay ingay ta, nadagsan pa lang kibarukong ko. Adalas siguro kasapulan ta. Iso ang nasaya at damanan kanyak. Kaya't ko protektaran ti relasyon ta, Doris. Well, dadakal ko da. Ngam, saan mat kami nan anasaya at tikas jengar aramidin ta. Mawatan ka, Sami. Ngam na para kanyak.
mayat no makisarita kakadakwada. Anyat ang mungay, ang mga nodaytan ti makaikat iti dagsan ti barukong amarikrik nam. Di tan pagsaritaan ti may papaniti dayta. Di plano ta pa nagkalay sa ti pagsaritaan ta. Panunutam langan nga amin a desisyon ko kat para matlangit ti pagsayaatan ti relasyon ta. Apay akas na tila nga managawin, Puldo. Nasabat ko ni Sami itay, Kad, di na kinasarita. ang mga no di nakalaang nakita. Nakita naag, inggagara na laing dayjay. Ay, mano atawanan nakasjay na. Ay, kastoy gayam tirik na, no saan nakapaganano ti anak mo. Marik na itan, ti bunga dagiti dakas nga inaramid ta ide, lakay. Nadagsain ti barukong ko. Adayo tirik na ti anak ta kadata. Kay kayat na paikit din ni apong na, ngem data adadakkel na. Anyang arod ngay lakay, naglablabos tamot ngamin. Panagkunak at masapul nga ay aywan ta ti anak ta. Aramiden ta ti amin, tapno makabawi ta ken kuana. Anya tumay mo ibaga, Lucia. Agpatulong ako mananang. Agpatulong. Wen, tulungan na kami kuma, tapno makasarita mi manan ni Sami. Tapno agsubli ti sigod a respeto ken panagtalag na kada kami adadakkel na. Ikigdawan niyo, iti pamakawan dagiti nagkamalyan niyo. Kasanungay, nanang. Makisarita kayo ana imbagkan kuana. Diyo sardengan. Ipanagnak yaw anagbabawayan nyo amin na basul yaw. Ay aywon nyo ate anak yaw. Inaramid kunday tananang. Amom anak ko. Saan analaka ang maagasan ti sugat nga imparik nayo iti anak yo? Ininot dayta. Ti aramidan yo. Ipanagnak yo apod no ti panagbalbaliw yo. Bareng maayayo ni Samay. Dahil lang paturnom ta. Panagkunak, kurang pa dito eh. Masapula na yun ang tapay. Ay katun makauray magday takalay sata. Agtrabaho tayo ti innam payabulan, tapno makompleto ta. O sige, nukas tati ko nam. Agyaman ak na maawat anak Doris. Sa anak ba't nga minabaknang? Uray saan ka abak nang. No nagagad ka, ay katmayat latta. Sa bagay, adda punto miti dayta. Ha? Oh, apay. Dalalang kang tatang ti sumungan. Aglamang ka. Abang ano makita da ka dito pag-abangan mi. Kat insulton da ka. Saan? Saan ang aglamang? Di ka madanagan. Kas itiin kari ka ni apong mo, ilaban ko ti ayan ayat ta. Amo mi adakkel tinagbasulan mi ken ka, anak. Ket sapay lakumata mapakawan na kami. Naglablabas kami. Dopay kasta, ikan na kami kumaitigundaway amang panagnak, apod no ti panagbalbaliw me. Apay akas ti pagpagayo. Gaputa kayat may ngagsubli ti sigod a respeto ken panagtalag mo kada kami adadakkel mo. Di yun may subliti na palabas. Amo miday ta anak ko. Saan min a maisubli pa'y dagiti pasamak? Ngam nagadalan min dagijay. Amo mi adakkel tinagbasulan mi ken ka. Ket sapay lakumata mapakawan na kami, Sami. Naglablabos kami. Lupay kasta, ikan na kami kumaitigundaway amang panagnak, apod no ti panagbalbaliw me. Apay akas ti pagpagayo. Gaputa kayat may nga agsubli ti sigod a respeto ken panagtalag mo kada kami adadakkel mo. Di yun may subliti na palabas. Amo miday ta anak ko. Saan min a maisubli pa'y dagiti pasamak? Ngam nagadalan mi amin ng dagitay.
No mapakawan na kami, ikarimi, saanin ang maulit ti kasday. No asino ti babae apilyem, saan mi nakontraan? O sige, ikan kayo ti gundaway amang panagnag iti panagbalbaliw yo. Kat sapay ko matapod no dagit ang ibagbagayo. Wen sami anak ko. Aramidan mi kanitatang mo no anyaman ti imbalikas mita. Kat agsubli ko mati respeto kan panagtalak mo kada kami, adadakkel mo. Si kagayam tinubya ti anak mi, basang. Siya nga rod, nana. Ipakpakaw na kada kayo kanitata. Saan abak nang, saan abak nang ti pamilyak. Okay lang kada kami, tinapatagkat nagagit ka. Aywan No kinagagat ti pagsasaritaan, nagagat tata. Nasayaat no kasta. Itapanawain ket maday ti agsadot-sadot. No nagagat kayo kan ni Same, sigurado asaan nga agbisin ti pamilya abuklen nyo. Kinapudno na, napagsaritaan min ti panagkalay sami, nana. Kaano nga'y? Agtrabaho kami pa itiin ng abulan, tapno makumpleto mi, ti kasapulat mi. No adda kasapulan nyo, ibagayo laeng kada kami. Ang mga no adda maitulong mi. Wanana, agyaman naklaunay, kada kayo. Amom lakay, nalangkan man tirik na iti Doris. Ang saan kanumot abak nang? Okay laeng, nagagat kanumot. Makaurnong dan tulak taa. Sa bagay, at damot trabaho dang agpadpada. Ti kasayaatan nga aramidan ta ita. Suportaran ta ti relasyon da. Wanen tay sumating karita iti anak ta. Kan maysa. Ay, mapmapanan ti tawen. Wen nga raw, sayang di manu at tawen na nasayang. Nasayang, gapumot laang kadata. Gapo iti dakas nga aramid, ken kapanunutan ta. Sa din tinagapon niyo, tatang. Itay pangururayan kayo. Iti ayan ni Manong Mao. Apay ijay? Napan mi kinasarita Kit naranaan mi tinubya na ijay. Kat? Nakiamam mo kami Nasaya at may tipan nakilangin na kada kami. No kasta. O kailangan kada kayo no asino ti ayatan ni Manong? Wain, napagsaritaan min kininanang mo ti may papaniti da ita. Okay. Plano da ka nung aruden ti agkalaysa. Kaano nga'y? Aguray tayo pa itin na mabulan. Imanugot kayo ng agkalaysada, tatang? Una, no asino ti ayayatan ni Manong Mau, di min kontraan. Narigatayin, ang mga nuda kami pa iti makadadaal iti biyag na. Nakasarita mo't gaya man dagiti dadakkel ni Sami, kasinsin Doris. Wan kasinsin. Nagsasarita kamin. Ang mga no ininsulto da kamat. Saan mat? Mayati pa nakisarita da. Nasayahat mo't nga ron no kasta kasinsin. Di matuloy nga ron ti kalay sayo iti gayam ko. Wan No kasta. Rugyak mo't ti agornong kasinsin. Ang mga no addan tumot maamamok akabagyan ni Sami inton kalay sayo. Wan Tapno sumarunukan tumat nga agkalaysa. Kumusta, apok? Kinasarita da kakade dagiti dadakkel mo. Wala pong. Anya ti imbagada ngay. Nasayaat mo ti panakisarita da ka ni Doris. Ken awan na nga ko pa ng insulto. Namuan dati may papaniti plano may agkalaysa. Ngam di damat kinontra. Ay, may salang ti kayata sa wenday ta. Nakaamiris metan dagiti dadakkel mo. Sapay lang apong. Ay, sigurado day ta. Nakariknada metlaeng, idi madayo ka kadakwada. Imay nga ron ni nanang mo dito'y iday. Kat nakunana tulungak kanu ida. Tapno agsublite respeto. Kan panagtalak mo kadakwada adadakkel.
dakkel na. No nasaya at ipakita da kanyak nga anak da. Masigurado nga agsubli mananday ta respeto kan panagtalag, apong. Agyaman aklaunay, apok. Paritan niya. Gapo, tauray nagbalin adakas, dagiti dadakkel mo. Kat ini kamlat ta ida, iti may sapay, agundaway. Agkalay sa kanumot na turis kan sami, nanang. Awan, naibagan ni sami ti kasta aplano da. Ano kasta, amuyumot gayaman. Ay katuan da. Kitaan yaw. Mga no adakit di manan maday aplano yaw. Ni nanang mat. Mga no inton madamdama. At damanan insultuan yaw. Saanan ang maulit ti kasjay, nanang? Siguraduan nyo lang, Ar-aramidan min ti amin nakabailan me. Tapno agsubli ti nasaya at alinangan me kas pamilya. Nasaya at ngaron no kasta ti kapanunutan nyo, Lucia. Kas parientes. Rombeng laeng nga isuro yo dagiti anak yo iti pagsayaatan da. Angam di kay kumaaglablabas. At da kumalimitasyon ama ko na. Iti kasta, awan pagsakitan tinakam da. From this moment, life has begun. Kamodyanan na. Natuloy mo't lang ti kalay sa arapata, Doris, pakay. Huwag nga ron lakay. Kita ang nagiti dadakkel mo. Maya ti isam da. Huwag nga ron. Kalpasan ti mano atawan. Italang manan anak itak ti kasta nga isam da. Kay, napakawan mo kaliitan. Wen, ininot mo't ten alumaglag antirik na kanakwada. Saan na nakasidi? Nasayaat mo't nga ron kasta. Yaman ak, Doris. Para iti, Tanatuloy mo't ten ti arapahap kong agpamilya. Hindi pa yaplanok na ito eh. Italang nga napasama. Congratulations, Manang! nagyaman kami. Thank you, ate. Regalo para kada kayo. Anyangit kili na onda ti paper bag. Lukatan niyo, sige, mapanak bit iti ay handa na ng kantatang. Ay, si kamat gayam ti lumabas, Lucia, anak ko. Sa dino ti papanam. Iti ayan da Doris kan sami, nanang. Ay, anyat aramidam ijay. Anya kumapay ngay. Mapan kumot ida sa rungkaran, Ay, wan, mayat dayta. Ano saan ka matabise? Bisita, ida. Wan nanang, mangtedak mo't lang iti suman kadakwada. Ay, wan gayam, at tuy mo't tisuman para kada kayo. Ay, agyaman anak ko. Adamanan ikapay. Ay, wan mayat ama ikapiday tananang. Mala, agpatuloy ak nga rudon. Umayak tumanan dito, inton maminsan. Nay, nagawid ka mo tadagos, Lucia, bakit? Kunak man no napan ka ijaayan da samay. Kumaala kay. Ngam, Ngamawan mo tao, ija balay da. Nakakandado man. ang mga nuad da iti trabaho da Sabado ita. Ang mga nuad da napataga pagnada. Ngata. Siguro i-message mo lang ang ti manugang ta. Sa lutsudem no niya nga oras ti panagawid da. Tapno di ka mabanaw nga agkarasubli ijay. Nanang? Tatang? Nay, nagawid kay mo't gaya man sa amay. Idagas mi lang ti karnya para kada kayo. Ha, karne. Sida inyo ha? Ay, agyaman unay anak ko. Napanak itay iti ayan yung awan kayo mat. Iso nga imbitin ko lataan tay supot naglaon iti suman iti ayan tigityo. Nagpa-check up kami ngamin, nanang. Nagpa-check up.
Impa-check up ko ni Doris. Kat agdadagsin karon ti manugang yo. Ha? Ay na, nagsayatan ngayon o kasta. Hindi saan nga agbayag. Makitak taon ti apo ko. Una nang, iti saan nga agbayag, at dan tumutan bantayan nyo. Umayak man, Doris, anak ko. Awan ni Sami, nanang. Ada trabaho na. Okay laang, tanda ka mo't anadanunak dito'y balayo. Agtugaw kayo nga rod, nanang. Ay, agyaman anak ko. Anya nga di ta nakasupot nga awit yo. Nateng ken prutas. Tapno ada na sustansya kanem. Agyaman akmanan, nanang. Di mo liwayan ti mangan iti nasusustansya. Tapno nasalun at tutipas nga imo. Uwan, nanang. Araramidag amin nabilin nyo. Kaano manen nga iti check up mo? Indon umay ambulan pa, nanang. Ay, kasta iya. Ala sige, ibagam to nga rod. Ta sumuro takmet no nawaya. Agtugaw ka Eldon, kasinsin. Pinalaway yung matgaya man ti kusina yo kasinsin. Wan, kasta ti kayat ni Sami. Mayatang ti balayo wan gayam. Kumusta mo ti trato dagiti dadakkel na kan ka? Amangan mat, nuin insultuan da ka. Saan? Dudaduma, mangyagpay ni nanang itinatengkan prutas. Nasayat no kasta. Padasan dati manginsultukan ka. Tasyak ti makalaban da. Amo ko no asino ti karuprupa di apo ko talakay. Kat no naglawagan ni Sami ti karuprupa na. Ay, saan ba't Ni Mia, akabsat ni Sami ti karuprupa na. Kat no agkaruprupa damot talaga. Wen ngab kita am jagong na. Kasla akong ni Antina. Agong ni Sami da ita. Ni Mia, kunak lang arudon. Ni Sami nga rod ti karuprupa na. Sabay papilit na. Ni Mia nga rod. Iya kalakit din ay apuldo. Anya man ang pagdidibatan nyo, nanang, tatang. Ninanang mo man Ipilit na kit din ni Mia kapsat mo ti karuprupa ti apo ko may. Naglawag mo tasi ka. Numingmingam anaimbag. Ni Mia ti karuprupa na lakay. Ay na. Nakayo kiti mat. Agkaruprupa kami mat ka ni Mia. Saan na masapol na pagdibatyan nyo no sino ti karuprupa ti apo ko yo. Karuprupa tayo amin, takapamilya tayo. Di ka di sumurot lakay. Sa dino ti papanamaya. Mapanak iti ayan da Dores. Apay jay. Sarong kara ka di apo ko ta. Kaano lang idinapan kay jay. Awan mo't laang ti aramidak dito balay. No agbaliw ti panunot mo. Sumarunukan tulatan ijay. Sige, pumuna ako. Sakpay lang ti makamo iti apukok, Doris. Sigurado kayo, nanang? Wen tapno makadigos kan makainanaka mo. Agyaman ang launay, timay kayo, nanang. Awan anyaman na. Kailiw kumatlaang ti apukok, iso nga imayak. Ada Diyos kan sandwich iti ref, nanang. Agmerinda kayo pa'y. Isa anak may amabisin. Alam mo to'y ni baby, tapno maaramid mo dagiti rumbang aramidam. Agmerienda akto langan, intun madamdama. Anyat aramidam dito, si Kapul daw. Dakas ayat ti umay ditaw. Kaya't ko nga ro da makita ti apo ko ta. Saan mo't kit di Ni Doris nga agdigdigos. Ni Sami nga Adda na panan na, ang mga no paawid mo't tanday jay. Muto'y mamat ti apo kaw. Da, kita man na imas titurog na. Uray Saklutom to intun madamdama. Ang mga no agsangit no maisturbo ti panaturog na. Agakon pa kayo. Ada kayo magkayam nanang, tatang. Ay, Kaya't may amakita ti apo ko, may iso nga imbay kami. Ni Doris nga Madama nga agdigdigos. Ala, agyaman lang timbay kayo. Dito'y kayo na mga daw. Agluto ak iti sidan tayo.